Panalangin kang Apong Mama Kalulu. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o Apong Mama Kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingasngas at pigagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bage, liligalig king puso at kaisipan ko. Kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko. Kambering pamikasalat kainan ko. Kambering mabuli akong kasalpantayanan. Kambening matbud kong kapanaligan. Kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lebita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya. Ban kalupa na, atag kilke, agyanging laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketong. Ban tagkilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka ding pakamalan ko king biye. Kalupadaret ang taong memitbit ketang paraliti ko, at memusbus king bubungan, bangi kuldasde at ilapit kaya ka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya ka ding kaluguran ko king biye. Ban ilaman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan karing tuddang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban enalamitakit pa si bayo, o maliliking paglakad da. Lalapit ko kaya ka, o Apong Mama Kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, amig makalunos alang-alang king masakit anak na, at may nalig king degulan ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko nganting asong manenaya, king pamangan amababalag iba't king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaeng mi kasala, aw meda ng basibasan detang taong mapanus ka. Uling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod ing makapangat mo king kakulangan ko. Ika mong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ika mong bukod ing makapibangon ka na ko, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakaya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang inagkat mengmengan, at may pasyag pa si bayo king lugod na. Sumangit ning gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka, antimoretang alagad king Emmaus. Ban kalupada, akayabe da ka king paglakad ko. Atalastas ko ing sablang mga palyari king biyeko. At ban kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mi kapaliya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasuluda ka, at merinan kong sikanan lo. Marap pa si bayo karing bagay at tatakasan ko. Susuko ko kaya ka, o Apong Mama Kalulu, ing sablang kanako. Uling ika mong bukod ing Ginoo ko, at Diyos ning biyako. Ikang mabibye at mag-ari, kambening ipa, at ning Espiritu Santo, manggaman king alanganga. Amen. King lagyon ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Maya payabak po, brothers and sisters. Yabi at ala po kayong kikatam panalangin ngayon aldoyti. Den pong kapasalamatan da di Alyanige and Torno family, Amelita Balyeser, Dr. Conrado Balyeser, Josefina Ricafort, Kuwi and Pitang Narciso and children, Erwin Dizon, Five Sister Manansala family, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Teresita Yalung and family, Ray and Rosario Franco and family, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Maria Nazaret Lopez, Restituto Zapanta Jr., Nanette Limson, Peggy and Gilbert Deyang, Tofanis Abarquez, Jennifer Nayanga, Bernie Memorias, Arlene J. Hong and family, Luz Biminda Deirit, Clark Kiambao, Nino Garcia and family, Maria Cecilia Policarpio, Ariel Policarpio, Berenice Igarasi, Amiel Gabriel Guevara, Jade Nicole Guevara, Magdalena Grupe, Dionisio Luna and family, Annie Bakery, Apollo Bat 70, Levin Cabrera, Ray and Meng Angeles, Bernadette IB, Evelyn Gan and family, Vicky Aguilar and family, Beth Flores and family, Noria Bot and family, Emer and Lydia Paras, Frank Adviento, Seferino David, Rex and Frida Tanueco, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Yeng Katakutan and family, Enriquez and Tanueco family, Alice Eugenio and family, Remy Deyang and family, Mercy Postrado and family. Para naman po kay birthday Thanksgiving ng Ofelia Tan, Freza Sanchez, Orlando Miranda, Jofanis Abarquez, Koki Saiton. Yabetala naman po ding special intentions da di Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalyo and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buko and family, John Paul and Amy Buko, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Dennis Conrado Robles, Uncle Dan, Aurora Dungka and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Feli Santos and family, Reynaldo and Emmy Santos, Kimberly Napes, Joseph Napes, Rosalina Napes, Adoracion Karingal and family, Emerita Vino and family, Kate Limson, Stella Marie Lopez, Patricia Ann Maculots, Beth Catano and family, Elena Bacal and family, Arsenia Bacal, Remy Bacal, Joshua Dimson and family, Maria Engracia Saito, Nolan Kevin Sakuma, Alma and Kevin Uphope, Malucia Penco and family, Iluminada Morales, Joey Lahom, Chris Serrano, Tin Tonggalbon and Grace Corner. Eduardo Granda and family, Chris and Leah Akobi, Crisalean Granda, Aldrin Granda, Coronel family, Lirna Chatko, Aura Darlene Marayag, Basilio and Tan family, Leah Buan, Joe David, Erwin Katakutan, Elaine Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Joel Gabriel Colin, Aiden Coronel, Ed and Lou Paras. Panganditala naman po keng malagwang kapaldanan da di Macbeth Torno, Edith Mercado, Josen
Ian Paul Mangiliman, Mary Ann Nelmida, Dennis Conrad Robles, Conrado Robles, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Rosalinda Cortez, Alberto Pasca, Maria Cecil Ibe, Wilfredo Mapilagas, Lucas Grayson Sarmiento, Eileen Edora, Benjamin Sanchez, Annabel Manalese Garcia, Koichi Tamagawa, Virgilio Alonso, Marlon Tuason, Manny de la Cruz, Carmelita Bunque, Glenda Cerdeñola, Kiel Paras, Daisy and Camille Castro. Para naman po kayong safe travel Daddy Jeffrey Luna at Laika Luna. Pangaditala naman po ding Maldang Kaladwa, lalong-lalo na po ding Kaladwa Daddy Hermogenes Sagi, Ella Sheldon Shapenko, Eduardo Morales, Criselda Aizon, Austin Simon, Rufino de Jesus Sr., Elena de Jesus, Juan de Jesus, Marta de Jesus, Esmeraldo Francisco, Macaria Francisco, Pedro Francisco, Regido Dalina, Elpidio Dalina, Maria Dalina, Concepcion Lisa, Annalyn Canlas, Maylin Dizon, Manuel Lugto Sr., Gertrudis Songco, Alan Alcuero, Arvin Bidiola, Anastasio Luna, Senen Luna, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose N. Candelario Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia Din, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregorio Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Leticia Lutivo, Helen Valencia, Rufino Aguer, Ricarda Aguer, Rene Aguer, Loretta Aguer, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguer, Vicente Ong, Anatalia Aguer, Vital Aguer, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Luis and Pitang Narciso, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Ruben Sarmiento, Erlinda Pamilagas, Florentina de Ocampo, Gina Sikat Manalese, Gregoria and Darwin Badilla, Jose Sr. and Rizalina Henson, Joaquin Roberto Gozon III, Ariel Gamboa, Carlos Pinpin, Jaime Smoley, Lizelle Manaloto, Mirna Sapay, Jed Christian Thomas, Daisy David, Nepomuceno David, Ines David, Jennifer Evangelista, Alfonso Luna, Juan Natividad, Adrian Lopez, Enedina Dizon, Villamon Dizon, Ofelia Rivera, Emilio Donca, Antonio Donca, Alfredo Aizon, Amelia Giao, Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurel Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencio Sarmiento, Francisco Manalese, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Geraldo Mangiliman, Romeo Caringal, Jesus, Rogelio Ernesto Pedro, Aguida Maximo, Pepe Jr., Evelyn Simbahan, Sofrino Simbahan, Yustekia Buenaventura, Nicasio Generoso, Edovigues Liberato, Felicito Franco Soliman, Thomas D., Rodolfo So, Roberto Basilio, Rolando Basilio, Rene Zapanta,
Jennifer Correa, Sydney Correa, Fidel Sarabillo, Regina Henson, Juanita Pintang, Reynaldo Gomez, Maria Teresa Melchor, Adel Melchor, Mario Rivera, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Erlinda Gardel, Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunque, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Enaro Flores, Eduardo Cabrera, Rosa Aquino, Erasto Aquino, Senior, Masa G. Yosida, Danilo Sabala, Jeronimo and Junjun Cayago, Jun Chatco, Erasmo Pantig, Luela Castro, Demetrio Marina, Marina Noel Mercado, Efren Enriquez, Romel Nava, Eduardo Garcia, Francisco and Modesta Granda, Rodolfo Garcia, Lilia, Rebecca, Pablito, Esther, Rosita, Francisca, Vicente, Maria, Ireneo, Juanita, at ding maldang kaladwa, lalong-lalo na detang mangailangan king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po'y Reverend Father Rafael de la Cruz.
King lagyaning pa, Anak, pa Espiritu Santo, Amen. in grasya ng ginatayang sa Kristo, in lugutan ng Diyos, sa laring Espiritu Santo, manatiliya, kaya kayungan, At keka antimorin. padadadyutan ng ini, kayang kadwang Domingo, ng Koresma, at kayang Ebanghelyo tamang ini, tungkol ya, kayang pangailiwan na aske, ng ginatayang sa Kristo, itangaw sa tamong transfiguration. Itama mo naman sana, ang panahon na ng Koresma, manaliwata mo, at lalo ta sanang miwangis, king ginutang sa Kristo. At mo ang pamagsadya tamo, kanakantala pa mo siya na maging kasalanan tamo at manyatangan patawad. Yakas nang yagnanagnaning kapanisyan, magumpisal ku, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano dapat, at ngayaliw ang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. in Diyos sa may payan tutu, pakalalaman na katamo, yung pangapatao da rin kasalanan tamo, dala na kataas sana, king biyaya lang hangga, Amen. manalain tam. Paning sala, kaya ka alang mayakit alino, ning pamagbayo no nemo, ing kaganapan, ning biye at alang angganan katutuan. Ibuklat mo rin puso mi, king swala ning kaya kangamano, at itimawa mo kami, king ama naming dalumdum at tatakap, kareng panimanman mi. Ibalik mo ing sala ring matami, man at angalan miya, ing anak mong mamaus kaya kami, king kapanisyan at pamagbayong puso, muling mabibiyet, magari kambya mo, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Genesis. Ing Diyos tiki ni Abram, luwal na ning tolda at ngana. Talanga ka at lumawe king banwa, at bilangan mula ring batwin, nung arapat mo. Makanyan la karakalding maging lahi mo. Migtiwala yay Abram king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na, Abram, ako ing Ginu, akinang wake ka, ibat daring kaldeo, bangi biyeke ka ing gabon na iti, bilang bandi mo. Nga nang mengutang Abram, o Ginong Diyos, makanano ko nga balong abandi ko iti, peki bat na ning Ginu. Pagdala mo kong meto nga baka, meto nga babaeng kambing, ayat lung banwatwa, at meto nga lalaking tupa, ayat lumo namang banwatwa, meto nga bato-bato, at meto nga pitsyon. Dela na lareti king Ginu, pemiraso na la, at binili na yung kabangal, tulid na ning kabangal na. E nala pemiraso ring ayop, digpandalang ngayo pabwitri, dapot inadbuang na lang Abram. Inyang lalbog na ingaldo, mi patudtudyang manyaman ni Abram, at detangane ning makapal at makatakot adalumdum.
Inyang lumbog ni Ingaldo at medalumdum na. Lintoya ing meto nga kalang abubusok at ing meto nga milablab at tukil pilatan daring may pirasong animal. Kanitaya may kipagkasunduing Ginoo kang Abram. Nga na, babyeke ing gabunayti karing maging lahi mo. Manibat king ilog ning Ehipto, ang gaking maragulayilog ning Euphrates. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing ginuyang kanakong sulu at kaligtasan, nino ing kanakong pitakutan, king pangadibing Ginoo ingatan nako, nino ing pitakutan ko. O Ginoo, pakiramdaman mo ingke kahawas ko. Malunos ka at pakibatan mo ko, nga mong sumabi, me kakeni, panintunan mo ko. Nga kung mekibat, burira ka ngakit Ginoo, lupa mo emesa papampan kako, king kamwa mo emesa palakwan iningke kang alipan, ikaing kakong kasaupan, emo ko sa lalakwan o paboren man, o Diyos, akakong kaligtasan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kayapaning Ginoo, keting kasalukuyan na panahon. Manalig ka king Ginoo, emo painan ning loob mo, at katatakot. Wa, manalig ka king Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, kareng tao, Filipos. Kapatan, kayo sana sasawang makyapos kanako. Binyeme na ing mayap alimbawa ke kayo. Pagumasdan nyo laring makyapos na kaniti. Sinabi ko nang maralas ke kayo at ngeni mipapatangis kong ulitan. Dakala ring mabibye ang timong kalaban na ning krus ng Kristo. Deti pawalang ang papunta king impyerno. Uling ingkarelang at siyan yang gagawan ng Diyos da. Pamagmaragul da pari itang sukat da sanang pikarine. Ing bukod mong maulaga karela, ilaring mayayaliwang bage ketiyato. Dapot para kay katamo, ing tunay tamong balen ya ing banwa. Manibat siya king banwa ing paninayan tamong talapagligtas. Ing Ginoo tamong Hesu Kristo, alilana la ring katawan tamong matbud at malalaso, gawa na lang kalupa na ning katawa
na amaslag king ligaya. At iti, gawa na king kapamilata na murin, nitang upaya agagamita na ba, nalang sakupan ding sablang bagi. Uli na kinita, kapatad ko at kakaluguran at tutukong pakamalan, at buri ko ng buring akit, makanyan kayong sukat manatiling matatag king pamibiyebye, yang makayabe king Gino, e kayo ring tula ko at pagmaragul. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo pungeni, ing mayo pabalita. Kapurian keka, Ginong Heso Kristo, ari ng alang kapupusan na ligaya, meramdam yang iba't king biga, ing metong asiwala, ngana, itiya ing anak kong pakamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman niya. Kapurian keka, Ginong Heso Kristo, ari ng alang kapupusan aligaya. Ginamanatili kaya kayo At keka ang timurin. masa king ay pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Gino. King panahon na ita, tiki na lang minukya ti Jesus di Pedro, Juan at Santiago, king bunduk-bundukan, man manalangin. Kabang manalangin niya, minaliwaya itsura in lupa na, at may king makasilo king puti, ing imalan na. Makabudabud, ating adwang taong mayakit kasabi na, ila detiri Moses at Elias, makapiblas king emunanong kaligayan at kasabi re Jesus. Pisabianda in tungkol king malapit ng pamanupad king parasana ng Diyos king kamiminatana ng pangamatena karing Jerusalem. Matutudyang manyaman ni Pedro at ing kayabena dapat ipagising la at ikit da ing kaligayan ng Jesus ang poding adong lalaking makatalakad, kaya bena. Inyang lalakwanda ni Jesus, di nga dua katao, anang Pedro kang Jesus. Maestro, mayap, inketi na, gawa tamong atlong kubo, metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Kabang magsalitaya po, lintoya, ing metong abiga, at tikpanala. Mitakutan la ring alagad, inyang mitulid diya karela, ing biga. Ngananing metong aswalang ibat king biga, itiya ing anako, ing kanakong pinili, pagkarandaman niya. Inyang tinok ng neng magsalita ing swala, ikit deng yanamong dili, Jesus. Linihim da, ringalagad iting bagay milyari, at alalang belitanan ninuman, king panahon na ita, tungkol king ikit da.
Kapataring may babalita, nihing kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamala na kapatid, ng Ginoo tayong sa Kristo. Yan pong nilabasan na Domingo, sinabi ko po at intangan spiritual power na. Ating spiritual power may palug kaya katamo, bigkalub na ning Diyos kaya katamo, gamitan tayo sanang masalese, laban king tukso ning Diablo. E tayo po surrender itang spiritual power ita king Diablo. Ha? Gamitan tayo actually laban kaya. Sinabi ko na tutupin ng panahon ng Koresma, metong kareng topics, wapin itang tungkol kayang kasalanan, na itamo makasalanan tamo. Dapat atin mo naman, dapat pigunaman tamo na mayap tamo, atin tang kayapan. Kaya pinisundo kayo itang topic ay tabangan ita, atin yung connection yung Domingo. Pikulob ng Diyos at intang spiritual power to do good, to fight against diyang nanong tukso kayong biyatam. Ngayon naman, dindam taming suwala ng igpa na Jesus yung pakamala ng anak ng igpa. Baluan nyo, dara kaya tamo kaya tang kaya nga ita. Kaya itang dara kaya tamo kang Jesus, ating anak na ring Diyos. Anyapin po tang may binyag tamo, may itong kareng pagkalub na ring binyag, kaya katamo apin itang anak na katamo ning Diyos. Isang mga binyag ko, ako kareng kongregasyon, ako, eta na dapat magpakasikat ako. Bakit? Uling sikat tano. Anak na kanin Diyos. We are beloved sons and daughters of God. At ibawaring may kita titulo kanita. Anyapin, atin tamong kayapan. Gawa nakatamong anak na ning Diyos. Sana mabibiyata mo agpang kaniting dangalan apikul ng Diyos kay katam. Nagkaipin istong manakit tamong anak. Kanino kaya anak ini o kabias nana, anana? Anak na pong kaya, niya pala biyasa ya. Kawangis ko. Eh, makanya, itang anak na, itang uling anak na ning Diyos. Kaganakanan nina. At atin niyang masabal kayang kaparan ng tao. Ako, uling anak na katamo ning Diyos. Kawangis na katamo ning Diyos. Kayang ganaka. Kayang pamipakit lunos. Pambagpakit pami papatawad, karengaliwa. Na ano po? Anyapin pasalamat tamo kaniting dignidad at pikulog ng Diyos kaya katam. Anyapin ng tao matas siya dignidad eh. Anak na kanin Diyos. O anak na kanin presidente, matas na dangalan ito. O how much more na anak na kanin Diyos. Kakadwa, nung apagmasdan nyo, yung kaya katang ebanghelyo ngayon eh, Anang Pedro, pinuwer matutudye. Wanang ikit na yung pangaliwanas kaya ng tayo sa Kristo. Ikit na yung kaligayanan ng Diyos. Ikit na yung panga-Diyos ng Jesus. At kasabi no di Moises po Elias. Nga namig salita. Pagkawata na ang tolda kaya niyan tolda. Kubo.
Metong para kang Moises, metong para kang Elias, o metong para kang Jesus. Bigyan sabihan, kainita na manok nangan. Kainita na. Malan nyo bakit? O bisa. Hindi naman bisan tuk ng kayang bundok. Bisa akong tuk ng kayang bundok. Ako po, tinuk na kong 4 na banwa kayang bundok. Ng seminaryo, Big Theology ko Mary Hill, Taytay. Yung seminaryo ka rin at yung babaw ng bundok. Alaking kasiping. Tipa ka, 30 minutes. May ka manakit sakit. 30 minutes. Tung may balik ka, mukyat ka, 45 minutes. Makaya niya po, sinawa ko kayong bundok. Kanya pupunta kayong bundok. Kung nilalawin yung bundok Nakay ka ba nalita, Tagaytay? O Tagaytay, ketang 1970, sala makatuknang ka rin ano makatuknang? Mag-jogging ka rin na lang. Siguro after 30 minutes, ka rin ka pa manakit sa akin. Makanyang ko po yung eskwela ko. Di nga ito mga reta. 1 year Taytay, 3 years Tagaytay. Kailangan bundok dito. Pero Pedro, nakinita ng tuknang. Bakit? Do you know why? Uling ikit na yung kaligayanan ng Ginoo. Dindam na itang tula. Itang tulang kaya beme pala Jesus. Masaya ka. At ang alam me ing ligaya ng Ginoo. Masaya ka niya, pinbisa ng tuknang ka rin. Isang tipo. Aga nakakaya po itang metong panahon na rin kursilyo, kursilista. Kursilista kayo. Kitang minuna, uso yung kursilyo, Decalores. Adyang eda, hindi niya ning sabihan daw. Decalores. Graduation. Nagmisa ko kayang graduation ng kursilyo. Kaya ba't na ning misa, ting linapit ka na ako, uling may graduate. Among, kanyaman, At diyang mate kung ini mo rin aldoit niya, diyang mate na ako. Uling dindam na yung kaya. Dindam na malapit siya king Ginoo. Bisa na yung mate. Saguli mo ako, nakapapay mate ako. O, bakit po? After 1 month, magbalik ka na ako. After 1 month. Halika pa mo ako. Kaya bating 1 month, ikit ka. O, bisa ka pang mate, alina ako kuha na. Itang tao ito, he has experienced what is to be with God. It is a divine experience. Nyapin diyang mate na ako man. Manyaman, pala ing malapit kay Diyos. Kanya niyang experience. So, ing panga-Kristiyano tamo, at inyang babiyatula kaya katam. Sana ngayon pununin ko rin, madandaman tamo itang pangalapit tamo kay Diyos. At sana mamiyatula kay biyatam. Numakananong may miyatula kang Pedro, bisa na kami, kinita na, may tanamama ko ken, because you experience divine presence. Misan migsalita yung Bishop Ambu, mysterium tremendum, Pamisan-misan palasa na yung Ginoo. Yung kayang mysterium tremendo man, yung kayang pangatyo. Ban, may inspired tamo. Ban, may pasiklangan tamo, kaya kakatang kasalpantayanan. Wari yung banwa. Definition na ng heaven, wari, to be with God. Nakanya niya, what is hell? The absence of God. Dapat maswelo tam, gusto kaya biya tayo, in Diyos. Maswelo tam, gusto nga tsutak yung banol, yung kalabihan, kaya biya tayo, in Diyos. So, addition po kitang nanong pigalob ng Diyos kaya katam. Yung milabas na Domingo, at yung tamong spiritual power pigalob ng Diyos, pasalamat tam. Ngayon naman, dindam tamo na pakamana nakatamong anak ng Diyos. At intang mata sa dignidad. Tamo si Siranita.
Nagbibiyatamag pang kintangalan ng pigulom ng Diyos kaya katam at katatalyan pin. Pikalub na rin Diyos kaya katamo, ing tunay at tula. Wari sinabi na, di natago baka nita maging ganap ng kaya kong tula. Ano? Yan mismo. Sinabi na ito. Saan itang tula nga ito? Ngayon yung panahon ng ning Koresma, doon naman tamo, itang kayang presensya, kaya katamong pamibiyebie. Dahil yung pasalamat tamo, karening regalong pikulog ng Diyos kaya katamo. Dahil spiritual power, pikulog na kaya katamo. Ina, gawa na katamong anak na, at dinina na katamong tula kaya kayang presensya. Talakad ko po yun, ipasyag taming kakatang kasalupantayanan. Sasalupan tayo kin Diyos. Igpang mayupayang tutu, lina lang king banwat tiyato, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong nga ginutamo. Pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasal alam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut. Tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makaluklok, wananin Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung karing mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangampatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Gustan yung panimuna na nakatamong Jesus, king matas sa bundok, anununa kataburing manalangin. Kaya bena, katang sumabi Gino, pasalan mo ing biyemi. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ban ing kaya katang Gino, ibiene king kayang iglesia, ing metong amasalang tagimpan, na ning pamitsan metong daring sablang balayan at kultura, ipanalangin taking Gino. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ban ing kaya Gino, ibiene karing pamuntok ding bansa, ing metong amasalang tagimpan, ning pamipabal, katuliran at kapayapan king yato, ipanalangin taking Gino. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ban ing kakatamong Gino, ibiena karing may pagkaalaman, gelingan at bibandyan, ing masalang tagimpan ning pamirake, king karelang kayatinan at lugod, ipanalangin taking Gino. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ban ing kekatang Gino, ibiene karing kayanakan ing metong nga masalang tagimpan, ning pamanyuyo at pamagtagulaling bibayo kaniting yato, ipanalangin taking Gino. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ban ing kekatang Gino, ibiene karing daralan kasakitan, ing masalang tagimpan ning pamakiagom, king karelang sakit at kapigaganakan, karing king Gino amemusan king kayang krus, ipanalangin taking Gino. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ban ing kekatang Gino, ibiene karing kekatang komunidad kristyana, ing tagimpan ning pamakasan metong, pamanggalang at pamananggap king metong at metong, ipanalangin taking Gino. Gino, pasalan mo ing biyemi. Ngayon po adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, pagkiranaman mo, ring panalangin mi, mama ko siping mi, at mamantabi kay kami, king lungkot at ligaya kay kabaning dalan, king papunta kay ka, at king panginit kapilan pa man. Amen.
Manalain tama rin kakot, kaya kayong daon, matanggap sa harapan ng Diyos, ikpang may pain tutu. Tanggapan na saning ginoy tindaon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Papagmanalan mo kami, O Ginoo, ilako na sana ito yung Kristiya, yung kasalanan ni bakeng makapagsadyang magmasusi, yung pamanyo baling mi, tiyadwan mi, kinlagyo ng Jesus sa ginumi, Amen. yung Ginoo manatili ake kayo, At keka antimorin. iyat nayari ang pusoy. Makayat nano, King Gino. Salamatan tayong Ginoo Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati naman karino igpa, Diyos king alangang alabos may paya, kapamilatalang Yesu Kristo ang ginumi. Yung banalong bundok, bilalag na, yung kayang ligaya, arapan yung kayang alagad. Si Jano para king lalapit ng kamatayan. Nasa nung ituro, kapamilataning batas ng profeta, king may pangakong Kristo, kailangan niya pang dumalan, kasakitan, baya miras king ligaya, ning kayang pamanyubling miye, ulinita. Kabeda rin sa blangkora ring angyel karing banwa, narelit mi kayang ligaya, layan makiabel ang tuknang babiya kapuri ang keka, at ngaming kakanta, tunay kaping banalo, igpay kayong panibataning sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumin yung papanalan mo sa Eding ayon kay Espiritu mo ban para kay kami, malalang katawan at daya, ni ginaming Yesu Kristo. May midaong kusalub, kayong pamilasa at kamatayan, kay kuha na yung tinape, napasalamat siya keka, piraso na, binyane ka rin kayong disipulo, nga na. Nagapan niya iti, kayo nga na't kananye, iting kanakong katawan na midaon para kay kayo. Kayo mo naman kay bating apunan, kay nga na yung kalis, pasabayang papasalamat keka, minyan yung kalis, karen kayong disipulo at nga na, tanggapan niya iti, ikay nga, minamkokan iti, iting kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo at alang hanggang tipan, namibubo para kay kayo, pero kaling sablang tao bang ketang, ipatawaran la ring kasalanan, naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanakong. Pasyag tayo, mistero ng kasalpantayanan.
Yang ini kada kami ikpain kamatayan at pangasubli ng may biye ng anak mong daran miya keka, iting tinapi ng biye, aling kalis ng kaligtasan. Lain mimpasalamatan keka, pepalarian mo kaming matampang, talakalaarapan mo ba ang sumuyok keka, pakumabaming pagamuam, kaming asanang misulusulo, king katawan at dahing Kristo, tipuna na kaming ating metong, Espiritu Santo. Kaya kami ay pain sa iglesia mo makalaganap kay Meto Yato man miganap yakin lugod. Kami ni kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arzobispo, i Florentino, ading sablang pari. Nakalmula naman ng kapatid ming pepainaon at mananayan subling mi, may sablang mayangon na biye. Tangapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo keng karapat dapat ing magkamit king biye alanganga, nakayabi naman na Virgen Maria ay indunin Diyos. San Jose ding apostol at ing sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, purian na at paligayan kapamilatan ng Heso Kristo kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kayag pang may payan tutu, kagum ng Espiritu Santo, upurian na at parangalan ng manggaman king alanganga, Timong anak na ning Diyos, manalain tamo king patangan ng karang amanong tiro na ning Ginoo. Kapos mo kami o Ginoo king sablang marok at malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, king kasapan, king kakang pakalulo, parati king may kabos king kasananan, iligtas king sablang kaligaligan, habang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king banyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapang abos. O ginaming Yesu Kristo nabi ka rin kayong apostol, yung kapayapan lalakuan ko kaya kayo, yung kapayapan ko biya ko kaya kayo. Yung masaba balik na ni kaming kasalanan, nalawan ming kasalpantayani kaya kayong iglesia. Mamayapan may po ang bilugan at pangking kaburian mo ikang mabibiya at magari, manggaman ng king alanghanga. Amen. Yung kapayapan yung ginamanatili kapilan mang kaya kayo. At keka, antimorin. Ipakitangan ni mikakan metong taon, king kapayapan. Kapayapan kekongan, bisbibidyo.
Nyo'y kordera in Diyos, miloko king kasanana inya tumapalad ring mayaus king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banala na sakramento. Kalguranda ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapat pauli na ning ngening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka. Emo sana yung paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Please all kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. panalangin para kingalalan. Impong pakibat tamo, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot at karahasan ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabwatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang ampong makiti dapan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Impong pakibat ngeni, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yaing gawang tune tutut katutuan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing magbabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamanyese king kalikasan, alya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamisan metong, yaing mamiedalan king daglat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastul ning kaladwami ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika yung pigkalub mo kaya kami. Metong apanagkat, ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabi mo kaya kami. Manano na sana ing pamanantabi mi king politika para karing botante, ampon kandidato, mamye parangal king mal alagyo mo, at makasaw, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Lukluk tamo po para king announcement. This coming March 23, the Opus Shrine will be celebrating its 10th anniversary as an archdiocesan shrine. We will be having a Triduum Masses on the following days, March 20, Sunday, at 8 a.m. March 21, Monday, at 5:30 in the afternoon. March 22, Tuesday, at 5:30 in the afternoon. And on March 23, Wednesday,
the 10th year Shrinehood anniversary at 5:30 Mass in the afternoon with Archbishop Emeritus Pasiano B. Aniceto as main presider and guest priest. A procession will follow after the Mass. Thank you very much po. Talakad tamo po. Manalayin tam. Ginoo, pasalamat kami para kareting banal na misteryo. Amabatad kaya kami ketiking yatu, ing metong ng dake ning tutuking biye. Tinganadon mi, kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Yung ginumanatiliya, kaya kayo, At keka antimore. pensionara kayo ng Diyos, may payan tutu, ingig pa anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kapataring misa mi daw ne, may taking kapayapan at kinlugod na ning ginutamo. Salamat, King Diyos. Maya payabak po. Maya payabak po ang